Helo, Dion Roberts fi di swyddog amaeth ac adnoddau naturiol Parc Eryri ac yn gweithio cydlynu Ffermio Bro. Da ni'n edrych ar ail agor ffenestr yr ail flwyddyn i Ffermio Bro 8 o Ragfyr. A fydd hwnna wedyn yr agor tan diwedd mis Ionawr. Felly, diweddariad i chi a sut mae blwyddyn gyntaf yma di mynd. Da ni yn Eryri yn gwireddu'r gwaith yn Eryri, Llŷn ac yn Môn, ac ar draws y 3 tirwedd, da ni wedi derbyn dros 230 o geisiadau sydd yn wych. Da ni'n falch iawn o'r diddordeb sydd wedi bod yn y 3 ardal. Bydd y prosiect yn datblygu yn yr ail flwyddyn. Yn y blwyddyn gyntaf, oedden ni'n derbyn ceisiadau gan ffermydd unigol, ond erbyn yr ail flwyddyn, mi fyddwn ni yn rhoi cryn bwyslais ar grwpiau. Fydd y grwpiau yn rhai anffurfiol a ni yma yn yr Awdurdod fydd yn hwyluso'r grwpiau. Fydd yna ddim rheola efo matha grwpiau, fydd yna ddim cyfansoddiad rhwng y grwpiau, fydd o'n byd ffurfiol a bydd bob cytundeb yn unigol rhwng y ffermydd unigol. Felly ni sydd yn gwneud y gwaith sort of papur, ond edrych ar grwpiau ar ran ardal a themau ydyn ni. A gyda yr SFS yn cychwyn yn y flwyddyn newydd, mae Ffermio Bro yn gweithio llaw yn llaw gyda SFS. Dydy unrhyw waith ydych chi'n gwneud trwy Ffermio Bro ddim yn mynd yn erbyn unrhyw waith ydych chi'n gwneud trwy'r SFS, felly sy'n angen poeni amdan hynny. Ac hefyd, mae modd defnyddio cyllid Ffermio Bro i helpu gyfrannu tuag at eich tagweddau chi gyda'r gweithredoedd cyffredinol. Felly, os ydych chi eisiau cyllid mwyn gallu mynd tuag at yr pethau sydd yn allweddol i fynd fewn i'r cynllun, mae hwn yn gyfle rili da. Helo, Awel Jones dwi. Dwi'n gweithio fel cynghorydd Ffermio Bro. Dwi'n gweithio yn bennaf yn ardal dwyreiniol y Parc Cenedlaethol, ond yn bennaf yn ardal Dyffryn Conwy, a hynny oherwydd bod yna gymaint o grwpiau cydweithredol wedi cael eu sefydlu o'r newydd yn yr ardal yna. A maen nhw'n enghreifftiau grwpiau fysa ni'n hoffi cael eu gweld yn cael eu sefydlu ar draws y parc ac ar draws tirweddau cenedlaethol hefyd. Un o'r grwpiau sydd gennym ni diw sefydlu o'r newydd ydy grŵp Bro Machno sydd wedi cael ei sefydlu ar hyd ardal yr afon Machno yn Dyffryn Conwy. A mae'r prif themau'r gwaith yn yr ardal yna ydy i wella ansawdd dŵr ac i arafu llif y dŵr i'r afon Conwy oherwydd y problemau llifogydd sydd digwydd lawr yn Llanrwst ac yn Trefryw. Mae'r mathau weithgareddau da ni'n gallu gynnig yn yr ardal yn eang iawn gan gynnwys pethau fel plannu gwrychoedd, plannu coed ar wasgar, ar y ffriddoedd, ar caeau. Da ni'n gallu creu coedlanau bach. Da ni'n gallu creu coridorau nant i fynd ar hyd yr nant ac ar hyd yr afon. Da ni hefyd yn gallu gwneud pethau amrywiol fel creu padiau porthi a creu ardaloedd caled mewn gatiau mwyn lleihau effaith bocha ar ansawdd dŵr. Da ni hefyd yn gallu cael tanciau dŵr a gwteri i fryndoddi ar siediau i ddal y dŵr. Da ni'n gallu gwneud unrhyw waith sy'n mynd i wahanu dŵr glân oddi wrth y dŵr budr ar fuarthau fferm. Felly mae'r sgôp yn eang iawn. Enghraifft arall o grŵp sydd wedi'w sefydlu o'r newydd ydy grŵp Bro Garmon hefyd yn ardal Dyffryn Conwy, a mae'r grŵp yma wedi'w sefydlu o fewn cyngor cymuned cyfan. Mi nath ffermwyr o'r ardal yna drefnu i fi fynd yna i siarad efo ffermwyr o fewn y cyngor cymuned yna, a mae'r grŵp yna yn fawr ac yn enghraifft gwych o'r math o gydweithio fysa ni'n hoffi weld ar draws Eryri, Llŷn a Môn. Mae Awel di siarad amdan enghraifft o grwpiau daearyddol, ond math arall y grŵp ydy grŵp thematig. Enghraifft o grŵp thematig dyn ni wedi ariannu flwyddyn yma ydy annog pori gyda gwartheg yn yr ucheldir. Dyn ni'n defnyddio coleri GPS i wneud hyn, a mae o'n annog pori mewn ardaloedd sydd ddim yn cael ei bori yn barod, sydd yn golygu bod ardaloedd yn gallu cael mwy o sylw na llefydd eraill. Ni'n edrych ymlaen wan felly i gael gweld eich ceisiadau chi fel grwpiau cydweithredol. Dyn ni'n edrych am grwpiau sydd yn grwpiau thematig neu grwpiau daearyddol, neu hefyd grwpiau sydd dod o ardaloedd sydd heb gael llawer o waith wedi gwneud iddyn nhw gennym ni yn y gorffennol. Pam ydych chi yn gwneud cais, mi fedrwch chi wneud cais ar-lein neu drwy ffurflen Word yn enw chi'ch hunain fel ffarmwr, ond cofiwch nodi pa grŵp ydych chi'n perthyn fo. Mae hynny'n mynd i fod yn
hynod o bwysig wrth symud ymlaen.